Potzu nai chi nosus biveus cun grandu soddisfatzioni su fatu chi cust'annu puru sa die si fait, si fait in Casteddu e si fait in totu sa Sardigna. Personalmenti potzu nai chi eus operau cumenti comitau pro sa die po avantzai propostas utilis e collaborativas cun sa Regioni e is propostas nostras funt stètias cumprendias. Seus impegnaus a fai sa manifestatzioni su bintotu a mengianu in su Palatzu Vicerrègiu. Est possibili puru chi in s'ocasioni chi discuteus de sa Dì de sa Sardigna si fetzat unu unu sotziu mannu de is artistas sardus chi si unint in unu consortziu. A is dexi e mesu de su bintotu aprili eus andai in Catedrali po sa missa e, cosa chi no est mai sutzèdia in sa storia sarda, in sa Catedrali de Casteddu s'at a chistionai in sardu e custa est una grandu soddisfatzioni po totus. Speraus chi totu s'annu iant a sighiri initziativas in is iscolas po po fai in modu chi is piciocheddus scipiant ita est sa Dia de sa Sardigna, ita bolit nai, ita est sutzèdiu su bintotu aprili de su millisetixentusnorantacuatru. Gràtzias.